tepang, iti tangatan. Inapalabas, kasta unay ti damdanag ni Toro, idi masangputan na nga awanan iti balayda ni Amalia. Inururay na ngarod ni Miguel, tapno ipakamuna dagos tinapasamak. Iti daytamet lang nga gundaway, sinapol ni Miguel ti inana, ngem awan tinagbanagan ti amin. Mas daw ni Miguel, no apay nga inala amin ni Amalia tiladawan na ang nakadisplay iti diding ti balayda. Impakamumat ni Toro ken ni Altea ti panagsapsapol da ken ni Amalia. Iso akasta unay met ti dandanag ni Altea. Iti sa balya bangir, ipaspasapol ni Don Braulio ken ni Billy, no asino taglaklako kadagiti igam iti teritoryo na. Dagos ang nagtungpal da Billy ken Jaime. Iti may sa arabii, kabayatan nyor urayan ni Billy ni Jaime anapan gimatang iti sigarilyo na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Nagpayagmatan ni Jaime agumatang iti sigarilyo iti tersena. Intun ko, pinanawa kong tiawanan bain. Pagurayan nakid din. Nawatiwat pa'y matidalyasatan may ngagturong iji baro a hideout. Sino ti? Sika? Kaya magayang, Billy. Ayok ka, Jaime! Dinak man rabrabakan na kasta. Kasanon, no, talaga ka busor tinangi ka sa iti paltog. At pinaltugan na ka. O di natay kan. Aglugan ka kit din iti kotse. Kat apaman na makasangput ta iti baro a hideout. Agsagana ka. Uston, Billy. Diyan kabalanan. Hanggang angawak lang. Jack kayat ti angaw mo, Jaime Velasco. Nangrula kat impaturong mo ti paltog mo iti ulok. Sorry. Kasanon, no nakalbit ti padam adimonyo ti paltog. Di nataya kon? Ayop ka. Sorry ko naklangarodan. Diyak to nululitan pa, Billy. Promise. Talaga di mo maulit pa. Gaputaluguban ka. Uston, Billy. Ang nagari, iparikot ni Sita, kompadre. Kompadre, at namang kalkalaban kanya kiti negosyo. Aniya, Adam ito nagilaklako iti igam dito'y teritoryok. asino day na tao, kompadre. Dakal ti atap ko. Ani General Marasigan, ti agilaklako kadagiti nabibilag ng armas. Namot daytoy ti maysa kadagiti para si imko iti luar. Talaga na saan na mapagtalkan day dyan, General, kompadre. Hindi pa'y laeng na nadlaw ni Isyak na ita. Iso na nadagsan ti dara ni Isyak kini iso. Anya? Ket, anya ti plano ni Sika. Amuna, kompadre. Ti sino man namang kalaban kanya iti negosyo, matay. Rompang laeng naramidan ni Sika da ita, kompadre. Ita tanasa papay. Amangan, no agkibaltang ti amin ket Sika na mismo ti matadahil iti negosyo na. Puro sa sana mapasamag na ita, kompadre. Ito pa lang, agtigtignayan dagiti boyot ko. Palpaliwan dan titigtignay ni General Marasigan. Miguel, kasanon nga iti panaglakok iti ikan iti tyendahan. Isardeng ko ka din. Wentoro, isardeng mo ti panaglakom iti ikan. Kasano nga ro din nga idagiti suki tayo iti ikan. Nang ro na iti restaurant ni Ma'am Altea. Kasaritak ni Altea, may papaniti day taabanag. Sayang ti pwesto ni pasublat tayo iti sabali. Sana balin, Toro. Tulungan naklangan namang sapol kininanang. Sige nga rod gayam. Kumusta nga ta ni Nanang?
Anya nga tatyar aramidan na ita. Kailiw kumutan ni Nana Amalia, gayam. Sapay la ko mga rod ta nagkamang lang iti ayan dagiti kakabagyan nyo. Jak amo no hapay ngay naramid ni nanang tikas jay. Talaga mariribu anak, gayam. Mas daawak iti pangadeng ni Miguel. Nga isardeng mo di pa naglakong iti ikan iti tsendaan. Turo. Wan ma'am, ngamin, awan mo ni Nana Amalia amang iman ni Hariya pwesto. Talaga gayam adiyo pala nasarakan ni Nana Amalia. Saan pa nga rod ma'am? Kinapod no na. Saan ang makaturturog ni Miguel amang pampanunot kin ni Nana Amalia? Oray asino, Toro. Talaga ang mariribukan iti napasamag. Nang runakat saan ang nagpakada ni Nana Amalia kada kayo. Wan nga rod ma'am. Ngam ti pampanunutak ita. Awanin ti panggadak. Ha? Kunamot kanyak ni Miguel. At tulungak laangan amang sapol kin ni Nana Amalia. Sabagay, di nakbaybayan ti gayom ko. Wan, nasingpat ni Miguel. Kandi ka madanagan. Adaak mat at tumulong kan ka. Ha? Agpaiso ma'am. Si dadaanak at tumulong kan ka. Ay nang ma'am Altea. Maragsa ka nak iti day tanay bagam. No kayat mo. Aramidan naklangan a bodyguard mo. Anya? Nagdakkel ti muscle ko ma'am mo. Kabailan ka sa lakniban iti anyaman nga oras. Si ka talaga. Sa anak amang rabrabak, ma'am Altea. Kabailak ti dumanog iti left and right. Uppercut ken downcut. Anya? May salang adanog ko iti kabuso mo. Maplat adagusan. Partagan pa iti panagmaneho, bong. Nasken na makadano nakadagos iti pagsinarakan mi iti kasarita ka tao. Wen, boss. Sika tinapiling agmaneho iti kotseng. Tapaman na makadanon ta iti lugar. Ha? Oh, apay, boss. Isardeng mo ti kotse, bong. Wen, boss. Diyay nalabsan tado at tao iti waiting shed. Apay, boss. Ni Second Lieutenant Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Boss, mailasin ko day ta tao. Ti driver bodyguard ni Altea. Aniya? Bumaba, boss. Patayo kong day ta tao. Relax, bong. Di ka unay agganat. Sayang laeng tibiyag mo. Apay anak ko na yung asayang lang tibiyag ko, boss. Pagandar mo't lang ti kotse. Kat aglayuntan iti papanag. Sungbatak ti saludsod mo. Kalpasan ang makasarita jay kasinarak ko. Areglado, boss. Diyam, naglaw mo ka di kotsa ni mabas. Kat nagsardang iti saan unay nga dayo. Santo pimanaw matladagos. Wentoro, iso ang nagsagana kadagos. Sabani mo tinagparik na kanyak gayam. Ang mga numan nagdakdakas tinakalugan iti kotse. Naskan ti pa nagsipot, Toro. Adu itan ti managdakdakas a tao. Anya ti amom. Ang mga naman nagdakdakas nga nagpaiso ti nakalugan iti nagsardeng iti a kotse. Gayam, diyak kaya nga itong tagtambay dito yung waiting shed. Agawid takitin. Alo, mapantan. Nagbayag ang makisarita ni General Marasigan. Hindi kasi narak na iti restaurant. Nga. Saan pa'y ang maiwak si iti isip ko iti naibaga na itay? May panggap iti driver bodyguard ni Altea. Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Isumit lagayam ang nasiglat ti awanan pahin. Tasigod kayam a soldado. Tinaklinakdan itay ni General. Tinatay kunday dyan nga ex-marine. Dayjay.
Nalpasin na nakisarita ni General. Pimuaran ni ti restaurant. Katagturungon dito parking lot. Urayo ko ni General Marasigan. Boss, kaya't ko amamon ti kinatao day nga ex-marine. Bong, saan basta-basta at tao ni Miguel? Nagbalin nga ilit leader iti Marines, ket nateneb iti adun arangat. Boss, Nabayag panawan nga day ti babaak ni Miguel. Ket nasaya at mat. Tanakitak matlaeng ti mortal akabusor ko. mortal na kabusoryo, boss? Wan, bong? Nagbalin mortal akabusor ko ni Miguel. Isu ti siit kadagiti amin aganwat ko iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Idi nag-resign kas may sa soldado. Jakon nakitkita pa'y. Amo kasak ti rason no apay nagikat iti armada. Anya? Ado dagiti makitkita na nga anomalya ngar aramidek iti uneg ken ruar ti Armada Puwersa. Boss, Ti amok idi ket mapasurot ko kadagiti illegal nga aramidek. Ngam nagbidduta. Iso ti kontrabida kadagiti illegal nga aramidek. boss, ibagayo lang. Taiso ti ipang pangrunok apatayan. Relax, kunak manen. Amangan numapaay kalaeng amang patay ken kuana. Ibagbagakon ken ka. Sayang tibiyag mo. No agdarasudos ka amang patay ken ni Miguel. Anyang ruti aramidak, boss? Planuam anaimbag no kasano apatayem ni Miguel. Tati katukad dayjay a tao. Tangen a soldado. Anya? No agmay sa ka lang amang patay ken kuana, dakes ka, bong. Ni Miguel, ti klase ti soldado, ngagpanunot pa'y, sakbay nga agaramid iti addang, no kasano, amaparmek na, dagiti kabusor. Kaya't ko subukan ti kabailan dayjay nga ex-marine. Jak kayat ang matagibasit ti kabailan. Pacheck. Asidaglayang ti balay dayjay amigan. Manipod iti waiting shed ang nakakitaan mi ken kuana. Agsubliak iti dayjay a lugar. Ket agpaliwak. Daytoy apaltog ti manggibos iti biyag na. Ipakita kini General Marasigan ti pudpud no akabaylak. One. Shock ti mangpatay ken ni Miguel. Kompadre, naimbag na damag ti baga ni siya kinisika. Anya na ito, kompadre? Iti kabiita na parawen. May patakder dito'y teritoryo ni Sika, ti dakkel na laboratorio ti Shabu. No kayat ni Sika. Iti langin ka barbaro na hideout ni Sika, ti pangitakderan ni siya iti laboratorio. Mayat na ito ang napanunod mo, kompadre. Sige,
Wen, mayata nga iti kabarbaro a hideout ti pakaipatagderan ti laboratorio iti droga. Muy bien, compadre. Agirwar ni siya kiti ado na dinero. Ado, ti amamo ni siya na chemist. Wenno agararami ti shabu. Sigun iti nagdamagak alakay. Pasidaglang ti balay da Miguel manipod dito nagtakderak. Sigun pa'y kan ko na. Primor da Miguel akadwa na ti tumboy agayom na. Agpaliiwak iti arubayan ti balay da. Nalawa ti dalan niya agturong iti ayanda. Mabalin na sumrek ti lugan. Wano kotse. Agpatingga aklaran dito ay. Sigun iti description ti lakay. Maris asul ti pintura ti balayda. Ken adadakkel apun ti mangga iti arubayan da. Nalabit. Iso daytan. Oh, Diyos king aso. Kaulan nakit din. Adda babae ako makita kanyak. Manipod iti pagtataudan ti taong ti aso. Pumanaw akong dito eh. Miguel, anya timbaga kan ka ni Manang Virgin. Nagbayag ti pan nakisarita na kan ka. Adda ka no nakita na atawa nagpaliw dito'y balay. Anya? Di na nairupaan. Gaputan nakakalugong. Ket nalingdan ti rupa na. O sino matday dyan agpalpaliw dito eh? Amangan mat nalibmabas lang. Sa balit agparparik na kanyak, Tora. Isuanas kan ti panaganad. Amangan no kabusor ti imay nagpaliw dito eh. Nyamat na ni Billy. Sa kailangan matibaw na gumatang iti abasto makamakan iti grocery. Agda talaga sadsadot na diya tao. Iso timbaw ni bo sa gumatang iti makmakan. Ita siya matibaw ni Billy. Nagalasan na biya ka. Wow. Day babae ang nakatakdar iti sango ti fast food chain. Ni Nena. Haha. Asigak man kay ta babae. Ay, ading Nena. Ay, sino ka, Manong? Oh, inak ka rin malasin. Siyak ni Jaime. Di partner ni Billy. Ha? Oh, ay tararamidan dito yung ti fast food chain, ading. Ada ka di or-orayam. Siguro ti boyfriend mo niya. Dispensada, Manong. Panawan kita. Mabit lang, adi. Mabit lang. Di na kumamatallikodan. Kasarasarita ka pa lang. Hindi na kumain ka man. Masaksak kita, anak. Ibatan lang. Anya ti mapasama ken ni Nena iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliway na dinggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Tepang iti tangatang. Inapalabas. Nakabil ni Billy ni Jaime gapo iti panang rabak na kenkwana. Iti day tamat lagundaway na ibagan ni Don Braulio ken ni Don Augusto ti maipanggap iti mangkalkalaban ken kuana iti negosyo. Ni General Marasigan ti sospetsa ni Don Braulio nga gilaklako kadagiti nabibilid nga igam iti teritoryo na. Iti sa Balya Bangir, imbaga ni Miguel ken ni Toro ti panangisardendan nga aglako iti ikan ijay tiyandaan. Nadakamat dayta ni Toro ken ni Altea. Gapo iti dayta. Si Dagaan met at tumulong ti balasang ken ni Toro may panggap iti trabaho akal kalikaguman tinaud-udi. Kabayatan ti panagmaneho ni Bong iti pinasardeng ni General Marasigan ti kotse. Nakita na ni Miguel ang nakastandby akadwa na ni Toro. Iti sentro ti Ili
Nakita ni Jaime ni Nena ang nakatakder iti sawa ti fast food chain ket dagos nga inasitgan na daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang! Hay, ating Nena. Ha? Ay, sino ka man, no? Oh, di na ka din malasin. Sak ni Jaime. Di partner ni Billy. Ha? Hanya ka di teraramidan dito sa ti fast food chain. Siguro, ororan dyan boyfriend mo niya. Dispensa naman, no? Panawan ko Oo, kayo. mabit lang yan din. Di na kumamot ang likodan. Kasarsarita ka pa lang. Hindi na man masaksak kita, anak. Ibatan na. Katam ni Nena. Nung mo kaya ti masaktan. Sino ka mataman na kibang? Ibatam ko na. Nawadya kaya? Ada marami na ma? Gusto din kan. Panawan tong di sa lalaki. Nalisyon ka dalog ko. Gusto! Apay ang nabayag ka agimatang ha? Apay kas na tilangam, Jaime. Bile. Sino tinambugbugan ka, ha? Nagayim ni Nena lalaki. Anya? Gayam ni Nena, kunam? Juan Bile. Ano saan? Boyfriend ni Nena. Ano ka? Tinunor ka? Kaya't mo asawan. Napan ka iti restaurant kat sinarungkaram ni Nena? Nagbindot ka. Nakita klan ni Nena iti sangot ti fast food chain. Inasigak. Kilat ngay may jagayom na. Maglakit din na. Nakabangon na pa nga po iti panangkugtar na kanyak. Anya? Nalisyan na pa nga ro di danog ko. Nagpartag dagiti iba na. Wisit. Diyak kinabawalan ti kugtar na. Isuan na tumba kita ay. Gunggunam! Miguel, Ala. Gusto dahi ta na panagsangit mo. kasanon na saan ka dim tangitay. Ang mga nanagaramidan na kun iti dakas na dya lalaki. Amamom ka di dahi dya lalaki, Nena. Diyak masigurado. Ngam ko na itay a partner ka no ni Billy. Billy? Juan Miguel. Agdataton kanyak di dya Billy. Kanayon nakasarungkaran iti restaurant ni Althea. Anya? Nalabit at idakdakamatin ni Nena Abili. Kat tibuyot ni Don Braulio. Miguel, diyak kayatin di lugar. Kaya't kung tagsubli di parang... Husto dahi ta pangadeng mo, Nena. Agsublikan iti lugar ya. Agsubli ak iti parang akadwa ka, Miguel. Nena, Diyak kaya't ti mayadayugan ka. Uwan na saan, iawit na ko ni Jabalayo. Nena, sana mabalinday ta apang panunutem. Tapno ibagakan ka. Saan ka anatalgad iti daytoy a lugar? Saan, Nena? Gayam, kasanon ni Nena gayam mo? Nagsubli ka din ijay lugar da? Inton bigat pay laing, Toro. Urnusan na pay dagiti usar nang agsubli iti lugar da. Napaggas ti panagayat kan ka ni Nena, gayam. Agasam, gapukan ka. Imay dito'y lugar tayo, amanggad. Masyanakan ko na gayam. Mawatak ti marikrik na para kanyak. Gayam, Sana natalgad ni Nena iti dayto a lugar, Toro. Nang runa, katagdat-daton kan kuana ni Billy, abuyot ni Don Braulio. what? Oh my God! Demonyo day di at tao, gayam. Wen, Toro, iso na sa at langin, nuagawid ni Nena. Morena ni Nena. Nagtundiris pa'y tagong na. Iso anak kurso na daan ni Billy at Tiprong.
Makaturturo ka matang gayam. At datatanan dagiti asa. Kungarod, asidag lang ti pagtataudan ti taol dagiti aso. Idda pang tisilaw. Kartingan. Ha? Apay ngay nga idapak. Basta agtungpal ka kanya. Kartingan. Sige gayam. Aday ta. Nagsardangan nga agtataol dagiti aso. Anya ngay, gangtak ka din ti silaw. Sapay nagsipngat. Mabitlaing. Paliiwak pa'y no da sa bali at tao itirwar. Anya? Saan tangag talag iti kinauli magtiaglawlaw, Tora? Nang runa, kat ada nagpaliw dito'y balay, iti na minsan ngal daw. Wanngag paiso. Dayjay. Nagtaol man ang tiaso dagiti karuba di tadaya. Wanngag gayam. Denggam anay bagti taol dagiti asa. Kaslad da kayat daduklosan. Kunakon kat. At datawa nagtaray ngagturong iti amyanan na paset. Surutek ti awanan bain. Adayon ti pagtataod ang titaol dagiti asa. Nalabit ang nakadayumat ng tinakitak itay ang nagtaray. Agsubli akon ije balay. Miguel, Apay, Toro. itay mapanak gumatang iti pandisal a pagarmusaranta. Agumong dagiti kaaruba. Apay ka na. Agtatakaw gayam di nakitam atim maray idirabi. Anya? Natakawan gayam datate Esteban di tadaya. Anya tinatakaw kadakwada? Ninginaan a cellphone. Anya? Nalakalaang aginaw at di agtatakaw ti cellphone. Tadalaang kanil ti apay ti tawada. Kasta ka di. Wan gayam. Sapay nagngina kano a cellphone di natakaw. Nalabit at agad dito'y laang barayo tayo ti agtatakaw. Anya? Kasano ti pannakamom iti dayta, gayam? Saan nga umadayo ti agtatakaw? Gaputa mo na no sa dino ti ayan ti cellphone, ti takawan na. Huwan nga paiso, anya. Ti awanan bayin nga agtatakaw. Ti rumbang kan kwa na. Malungsot iti pagbalutan, no asino man dayjay. Agiinom dagiti babbaros. Nabartagdan. May sakadakwa dati jak mapagtalkan tilangan. Ni Belmar, nga ex-convict. Ang kakatwa! Ano ti kwarta kita? Nginginan nga men dyan lako ka cellphone ko! Kunakon ka. Ulbod day ta tao. Isulaki di tinagtakaw ti cellphone. Markadukan, Belmar. Anay ko! Di mo tinitibag, Miguel! Nagsakit! Anay! Ayan ti cellphone at tinakaw mo. Awan titinakaw ko, Miguel! Awan! Kastagayam Ayan! Anay ko! Di mo musmusan tibag! Nagsakit! Anay! Agpudno ka kadi no saan? Sige! Anay ko! Agpun na akong, Miguel! Inlako kong din sa cellphone! Awanan kay tibain Belmar. Anay! Mismo pa'y akarubam takawan. Anay! Magna ka. Kat bayadam ti tinakaw mo a cellphone. Gayam, naibalo din ni Belmar nga agtatakaw. On gayam, kasano nga iti panlakamom nga iso tinagtakaw iti cellphone? Sipod pa'y. Awan pa nagtalag ko iti dayjay nga ex-convict. Iso apin naliw ko ti garaw na. Kasta ka di. Wantora. Pinaliw ko ida kadag iti gagayem na nga gininom. Nadakamat na nga dahin lako na a cellphone. Anya? Imbaga na kadag iti barkada na. A cellphone na tinlako na. Kat isuting gatang na itin inumendang arak. Kasta unay ti panagyaman ni Tata Esteban. Tanatiliw tagtatakaw gayam. Inaramit ko lang ti rumbay. Nasken amadusa
dagiti nakabason. Pili. Nagbayag mo tintir orayin tayo aklos ba na naglawan ka dagiti aparato ang maaramat iti laboratorio ti siya mo. Naguray tayo lang, Jaime. Nalabit nga turong dan dito baro a hideout. Bagay. Nadalusan tinalawa sila da pagaramidan iti siya mo. Dagiti layangan aparatos ti mauroray. Oh, asino dito nag-text kanya? Nalabit ang chicks mo ha. Anya chicks asasawom dita. Ah, ni Romel matinag-text. Kanya nga itimbaga na. Asidig na kanon dito hideout. Isungag sagana kayo! Altea, nakisarita ka din kan kanina na. Juan Miguel. Maawatag tirignanan no apay akayat ng subli iti lugar da. Ah, awan gayam. Ada ka din imawag kan ka. May papaniti pa ng sapsapol mo kada Nana Marcela, kan Nana Leonida. Awan pay. Kadagiti amin anang itidak iti contact number ko. Awan pa'y kadakwada ti imawag kanya. Kasta ka di. Miguel, kumusta ni Nana Amalia? Ada ka din damag mo kenkwana? Saan tayo nagaw-awid? Anya nga taan di napasama kenkwana? Diya ka mo. Ngamsapay lang ko ma. Tagawid tumatlaang ni Nanang. Oh, Miguel, Apay, Altea. mabutbutangag. Ang mga nudumtang to ti aldaw kat. Gatan niya. Lipatan mo ti na ibagaka. Ha? Sapay la kuma. Tagnanayon nga da ka iti apay ko amang tulong kanya. Altea. Pangasi, Miguel. Yun ang to kumabaybayan. No di ka na amam mo. Nalapit, nataya kumaitan. Sigatin lang salaknib kanyak iti peligro. Altea. Mabutang nak no awan ka iti biyag ko, Miguel. Anya ka di tinapating nga ibagayo kanya, boss. May papan kini Miguel. Ha? Kaya't ko ngay datag mo kanyak asibibiyag. Tasak am mismo timang patay kan kwa na. Anya? Adda na panunot ko a plano. Tapno iso am mismo ti umasidag kada tayo. Anya data, boss. Kidnapam, tinasinged agayem na. Diyay tumboy, ngagnagan iti toro. Agbaliging atan ni General Marasigan iti plano na. Gagayem, di uliway na dinggan, di tuloy tinobela tayo anapauluan. Tapang, iti tamatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tapang! Iti tangatang!